Praise the Lord. Ofung kesang zara onarok zot tonang sobra Jisu Kristo ni mungbai kakaham ya faru faidi haina hai tiniwa bohaina bahake sak sori kaham tonglainai o kok no tei seng busi laipinai tam hingke kok kaham rok seng no khas rang rok o kok kaham rok seng no sak sori ham ya rok no ham rok. Praise the Lord. Abo elem bago sijak tongo. Awan bagai seng Simon a kok le fola sihin seng sitai. Hallelujah. Kok kaham sakangke sini bersau kaham kereng sok ini kok ham ya sake abo fola ham ya ni kok ham ya sake sini bersago hamya seng biamar ma buginai. Praise the Lord. Hallelujah. Seng Simon agini borok hai hini huno. Lekha kereng rok hingke ba Columbus go mai thaita hini huno. Baksa huno also aina kereng rok hingke ba Gristi khaisa nai rok boroni seler mang kereng hingke langon busu go mai thaita hini hunlai. Hallelujah. Kintu sobra Jisu Kristo no khulumnai surinai lobnai kaitani besarokni आशीर्वादले बर जागा mai thai himale khuk wose kok thai wose sini langma wo saksori kaham bangnai kok thayo se khugni kok kaham baise sini langma te sini nukhongo bu ham samung phainai a jaga o sini khugni ashirwad se mai sepangjaknai mai thainai hini sono sau. Praise the Lord. Hallelujah. Seng Simon of Proverbs chapter 18 ni 21 naikangken seng nuknai a man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth, from the produce of his lips he shall be filled hini seng Simon. Koroksa borok ebake chalapang thung buripang thung bini khukni kok rok baise bini ok sepangjaknai ebake satisfaction manai tongnai hisau. Hallelujah. Te khukni joto kok buthai nokhormani a khukni kok thai rok bai bini langmang ganangai sepangjaknai hini singno sau. Praise the Lord. Hallelujah. Abuni bagai 21 hingke saka Probab 18 ni 21 hingke saka Phorongmang busap 18 ni 21 hingke saka thৈmung bai thangmungle nini khugo se. Hallelujah. Abon bagai thৈmung ni kok no khugo sakangke thৈmung sok phainai thangmung ni kok no khugo sake thangmung sok phainai hamya ni kok no bemar ni kok no khugo sake bemar sok phainai langma ni kok no saksori kaham ni kok no sakangke ashirwad ni kok sakangke langma wo kaham kereng sok phainai ashirwad sok phainai hisau. Praise the Lord. Aboni bagai shaka, death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Hallelujah. Kok hamya kok sana ni no khatung jak nai rok, boroke hamya ma buginai, piaba kok kaham no sanai rok. Hallelujah. Boroke kaham langma ma buginai. Praise the Lord. Those who love it will eat its fruit. Hallelujah. Kok kaham sanai no hamjak nai o borok aboni buthai no bo masanai. Praise the Lord. Hallelujah. Abon bai Kristo no khulumnai suri nai rok ni ashirwad khugo si mai thai. Praise the Lord. Abon bagai seng Simon James chapter ebake Jacob chapter 3 ni 2 hai ni saka, for we all stumble in many things. If anyone does not stumble in word, he is a perfect man, able to bridle the whole body. Praise the Lord. Bukuo kok kaham sai tongman khangke khugo kok hamya saya wi tongma khangke ebake khuk kasle ya wi tongma khangke nini borsa ganangai si kaham kereng ebake rok khangai tongna hisau. Hallelujah. And kaitoni kok no kaham ke kok sai tongma rok khugo kasle ya ke tongma rok khugo usta khuya ke tongma rok borok ke perfect man hinsin sau. Hallelujah. You and I can be perfect. Hallelujah. Perfect mean kaham saksori kaham tongi mana kok kaham sakangke sini bersak rok khang nai. Hallelujah. Kau ham ya sakangke sini bersak bahaina demesing nai. Hallelujah. Aboni bagai kok kaham no seng khanana ni dorkar. Perfect man nglai nani. Hallelujah. Sak sori kaham nglai nani kok kaham seng nango. Kok kaham khana kese sini khugo bu kok sok phainai. O khug ni kok kaham rok sini langma wo ashirwad phainai. Praise the Lord. Hallelujah. Abon bagai baksa kok sana reng ya rok ke bazar o thapra roi hoja khangke nogo customer jai aya hni ma tong phai. Hallelujah. Abon bagai khugo seng kasle ya wi kok khug ni kok samani bai seng saksori kaham bu tongoi mana Bible ni mote tei khug ni kok bai seng saksori kaham bu tongoi mana. Praise the Lord. Seng naina thangkangke nogo Proverbs chapter Phorongmang busap 16 ni 24 naikangke nang nuknai aro jaga suijak tongo. Pleasant words are as a honeycomb, sweet to the soul and healing to the body. Healing to the bones. Praise the Lord. Pleasant words ebake khasrang ronai kok thai aborok modu haike ketei kesini bekhaw samung tang hisau and healing to the bones. Praise the Lord. Nini joto bosago bekereng tongmarok sakrui tongmarok bekereng sangui tongmarok aborok bebak no sustongui thangbai na hi jono sau.
Praise the Lord. Hallelujah. Ke bekring si hamsa kaham ke ba seng ba raksa sinai hamsa sinai bersak ba hamsa mengpainai bekhasi kaham ke ba abo modu hai ke sini bersak ba bekhau tangi na ngini ke ba bekha kaham ke saksor kaham beseng ngi manai. Praise the Lord. Hallelujah. Abani bagai sini bekhano seng jepro srangai tongromana aprono sini saksor kaham bo ngai. Praise the Lord. Hallelujah. Abani bagai sini bekha sarang kang keno sini saista bu hamsa wi painai. Praise the Lord. Abani bagai kaitoni kok kaham rok aborok modu hai ke se sini bekhawa ketui ke samang tang hisau. Abo khatung ronai jar kok khasrang ronai jar kok a kok no mang si sai tong di ni sono sau. Praise the Lord. Hai ke se besaganangai kaham kereng nai. Praise the Lord. Kabang mang borok bakse rugini sara rugini kok sara sayai si tong maya. Bazaro thangke ba ang bemar ani gas tong hai tong podri por bemar ni kok no mang na gobro lai. Hallelujah. Praise the Lord. Piaba kaham kereni kok no si buku ko sabi him Bible sono sau. Tamuna hamyang tong hangke angle ham kahi sanan chengdi. Jisu Kristo ni mungbai ang saksori kaham ka. Hallelujah. Jisu Kristo ni kok ko thangbai ang kaham ka. Hallelujah. Jisu ani hamyano telang thangka tabo ani aro kaham mang si sok pai ka. Hallelujah. Kok no seng sai tong di. Nawo mai kerei berma kerei rangkologia o maso bahake sole sinai o kok rok mang sai tong ken. Obo hai ni ni bekaw serang ya ngai nai hamya bikrana sok painai abon bai ganang ni kok no kaham ni kok no susto ni kok no sakese o kok samani buthai no sin nang manai hisau. Praise the Lord. We need to be very, very careful how to speak in word in with our mouth. Praise the Lord. Sini kok ni kok bai kok kaham sana ni abo mas biseng nangu. Hallelujah. Hagesi seng usta khoya ngai sini langmo kaham function seng tlangi manai. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagai driver gari salok na ring yarok. Hallelujah. Driver ok khel khlayawi salok nai rok. Boina aro rok thuthai ri khangke gari scratch nangi thang abake nosto ngi thang. Hallelujah. Sitrai thang. Tik bahai sini khuk bahai ne kok kaham kok sai to yangke sini bursago no dukho mannai. Praise the Lord. Kok kaham sanani mas biseng nang. Praise the Lord. Hallelujah. Nai de khuk ni kok bai se khuk ni kok bai se sini bursak beba kaham kereng nai hinai sing no sau. Jeng Simon James chapter tino na yang tolao nai thang khangke nuknai chapter tini tolao nai thang khangke seng nuknai ar jaga sijak tongo sini buslai sini bursak ni buslai abo rung abo bridle amake tamhnai abono abo tamhnai hukjak nai no bridle. Hallelujah. Hallelujah. Aje hukjak nai bridle abo buslai hai hinsau. Hallelujah. Vital hinta abo vital. A vital kongsa bai se room kotor mano bebang jaga je thangna musung jaga pailo je salonai bukha musung aron telangi mano hisau. Tik bahai sini buslai ingkha vital hai sini busangka room hai o sengsaro seng samudra hai o sengsaro cholai thangnani khugni kok bai je nang thangna musung ma jaga seng thangi mana an bagi nang sari ani future belai kaham ani saksori kaham ang ayobu kolok tonai ang saksori bu kaham tongnai. Hallelujah. O kok si sadi a kok ni buthai se nang masanai a kok bai se ni pohok sepungjak nai khasrang mang manai hisino sau. Hallelujah. Praise the Lord. Abon bagai seng kaitoni kok no khanana nango belai ke smart na nango kaitoni kok no khugo seng sanani. Praise the Lord. Hallelujah. Seng Simon Psalm number 119 ni 103 no sau David bo experience nglang ka kaitoni kok bai tangai bo hai ni sau. How sweet are you were to my taste, sweeter than honey to my mouth. Buseng sini ni kok thero belai ketui. Hallelujah. Moduni slaifen ni kok ani khugo belai ketui ni sino sau. That means ba kok kaham no satok jaga kok ni interest no bo manka. Hallelujah. Kok kaham seng besago modu haike samang tanga abo seno kaham kereng klai. Hallelujah. Jeremiah prophet bobo salangka 15 ni sulawo Jeremiah 15 ni sulawo when your word came Jefroni ni kok no ang manka ba sok paika abonang chai paika aboro ani bekhano serang ro tongthoro ni sau. When your word came, I ate them. They were my joy and my heart's delight. Praise the Lord. Serang meng kok thai abo sini bursak ni bagi medicine. Praise the Lord. Abo ni bagi serang meng kok si sadi. Khatung meng kok si sadi. Hallelujah. Hallelujah. Nang mogoi tongka soitan khatung jaga. Piaba nang khatungui tongkang ke meng sakri fan nang khatungui tongkang ke soitan khari matang. Praise the Lord. Hallelujah. Abo ni bagi khatung di jebar fan tongthogui tongdi. Jeng Simon Jud abake Judah chapter 1 ni 24 sijak tongo. Now to him who is able to keep you from stumbling and to present you faultless before the presence of his glory with his exceeding joy. Now to him who is able to keep you from stumbling. Kaitoni kok nono usta khunani yak ni fiogui tongnai. Kaitoni kok ni saksori hamya ungya jar khe tongnani bagai borok kha khlai tongui mana. Abon bai kaitoni kok seng nango. Praise the Lord. Hallelujah. Te
नों कोनो फल करिखे साया करि खलायै केबोबाय नों हामिया सालायमा करिखे केबोबाय काजिया कलंको करिखे उस्ता खोया तैखे काइतो ननो नाइथक खे तंग्रैमा नोंनि सिङाव साव काइतोनि कगो आबोनि बागै word are very precious काइतोनि कक आ कक थाइरो बेलाइखे मूल्यवान praise the lord hallelujah आबोनि बागै जों साइमानो Mark simeni kotuma kaham chapter 11 ni 23 sejak tanggo aro jaga sejak tanggo Mark chapter 11 ni 23 whoever says to this mountain be removed and be cast into the sea and does not doubt in his heart but believe that those things he says will be done he will have whatever he says ni singo saw jesu borok phana engtheng de tomung no bo hapung no thangdi hni hinkan ke o hapung ma thangnai hallelujah bakhaw daudang ya wi khuk ni kok bai sakang ke a hapung no thangdi ke tujlango ma klainai tujlango klaidi hinkan ke bo ma thangnai praise the lord norjagi thangnai ke bo ma norjagnai khuk ni power bo suk tongnai di abon bayang saka death and life are in the power of the tongue thैमंग bai thangmung le bukhogosi thangmung ni kok sanano jutcha jagnai borok bo thangmung ni kok no sanani hamjaknai borok kaham kok no sanani hamjaknai borok o kaham kok ni buthaino bo masanai praise the lord hamya kok sanani no bo khatung jagnai borok hamya kok sanani no jutcha jagnai rok hamjaknai rok borok ke hamya ni buthaino bo masanai ni singno saini rekha praise the lord abon bai speak to the mountain nini busago bemarngai tongmarok no jisuni mungbai ani sangni kulum nohori thangdi jisuni mungbai ani high pressure nohori thangdi hi sadi hi sau bukhaw doubting yawi sakangke nini khugo je samani abo singnai hi chono sau praise the lord do not doubt in your heart but believe that those things he says will be done he will have whatever he says je nang bukhaw kok samani abo nai nang financial debt ngai tongka rang lakai suthai tongka sumali yang tongka hapung haing tongka speak to the mountain nini je lakai ro thai ro jisuni mungbai abake sojagoi thangsi thang hni sadi hallelujah praise the lord be paid and be removed payment ngai ba bebak no sojagoi thangbai si thang al lakai ro kama si thang ani langmani nukungni hni sathai klai praise the lord it will be done hallelujah apa piaba james chapter ke sejak tong ek ni yang tolawo naikang ke nuknai piaba je borok daud ngai borok abo kaitin thaniu mung samana hni tawan sok thang hni sono saw praise the lord daud tang de kaitoni kok thaino hallelujah je nang buku kok samani abo nang asirbat abo no phol nang mannai hni sono saw jara daud ngai tui afal haingi tongnai ro kaitin aro mung saw mana tongla praise the lord hallelujah abo ni bage stand firm in the word of god strongly crack ke kaitoni kok nang basai tongdi praise the lord hallelujah je nang kok samani abo no mannai without any doubt nang kaitoni kok no sakangke nini joto bemarok no thangdengke bo ma thangnai hallelujah financial debts perang puja lakai suthai tamaro sujak si thung hi saklai kengke bo mar sujak nai praise the lord hallelujah abo haike sisini langmano sustho sing tongi manai abon bai kabang ma jorawo sing kok bai ne sing bemar ba kok kaham bai ne sing saksore kaham bongo abono muito narikti hallelujah kok ngka bo polasi abon bagi john 6:63 sauni deba the spirit gives life polase borono langmaru hallelujah the flesh count for nothing busak nile mungsa si sugya praise the lord the flesh count for nothing the word which I have spoken to you are a spirit and they are life ok kok angje saitaman abu polasi praise the lord hallelujah aban bagi sini polano kaham kereng tonoman bukhano kaham kereng tonoman praise the lord sini polasi jotan isla important kok praise the lord kasi jagawa ang nukmani baksa bahan buthina si important angjaku polani slai hallelujah sini bisingo tongnai pola boni kamsulisi sini busak kangke abon bagi sini polano si seng kaham kereng ma tononai kaituni kok kaham bai praise the lord hallelujah abon bagi seng important rene kok kangke kaituni kok no si sini bursago joto kaham kereng ko fazak nani bagi kaituni kok sini langmaos kaham kereng tornai susto tononai praise the lord ambang sanani musung yataya se kabang ma seng ok kok bai ni khasang lai ang haine hai tebai se pori pai risiwana pleasant word are as honeycomb o khasrang ronai kok thairok abo sini bukhaw modu hai sweet to the soul abo ketui ke sini bukhaw habo and healing to the bones and health to the bones sini no praise the lord hallelujah kaitani kok kaham sadi nini langma kok kaham sadi kok kaham rok nini langmawo gotana gotenai nang saksori ganangai kaham kereng ma tongnai praise the lord nini langmawo accident sok paigla nini langmaw saksori kaham bai kuplang ngai ma tong thang praise the lord ye tam nangke sangno kaitor sairokha je sini khugoi kok saw abonon sing mannai abon bai belai ke wise ke sing khuggo kok salaina nangnai khugno kok tong hne kalai seke kok sanani kok krai praise the lord to be blessed we need to speak carefully the word that is from the lord hallelujah kaitor narani kok thaino sing kaham ke khugoi kok salainai saksori kaham sing tonglainai praise the lord
Hallelujah. Jo to zarao sang soitan no beri bingya sang si elau klai. Kok ham ya kok a kok ke soitan aro ni kok. Kok ka ham kok ke abo kaitan aro ni kok. Abon bagi kok abo pola si yang norono saireka. Abon bagi kok ham ya ta to bedi kok ka ham no nadi te nini bersak te bekha bisnya kok ka ham mang elau klai di kok ham ya no khawo khugo tasadi. Praise the Lord. Hake soitan nini aro mung saklai peimania. Kok ni bising te bos no dong soklai. Hallelujah, because word has power. Praise the Lord. Abang bagi ang puito klai, tini ni simen ng kok kaham sawana, belai ke khel klai kok sawana, tini ni saksori kaham bu ngai tong nai. Praise the Lord. Hallelujah. Abang bang surinai ni saksori kaham tong teng. Praise the Lord. Kok kaham bayang khas puito klai ng khas rang iman ka. Ang surinai ni bagai ng saksori kaham tong teng. Bekreng dok sakrui tong kangke ab sakru ma jaga orom di ni bekreng hamui tang nai. Praise the Lord. Kaitan kok ka ketang kubu pan ganang ma abo alive and active sharper than any two edged sword ni sang Simon Hebrew charni bar rogo. Praise the Lord. Abon bagai kaitan kok bayang surinai ng saksori kaham ma tong teng ni bekreng rok ham sateng pressure rok joto no nokori thang bai teng ng surinai tam ni ani bisingo speed of power tong. Praise the Lord. Unang surinai ang baksa Mukumundi. Apakah itu nono belaikan Hambai zorawo? Apakah itu ni kok no kisah share kelairawoi? Khazani takut tei buku sorono khasrana ni zora kaham reka. Apakah itu ang suriwo boroni bekerengo sakrui tamani rok. Sakawo si kaham piaba bisingo hamya ngai ma tongnai rok. Busak hamya ngai ma tongnai rok. Ham teng ni jisu nim bang saklai joto high pressure rok tongmarok, joto bekereng sakrui tongmarok, joto busago biamar kesegui tongmarok, joto kulum kesat tongmarok. Jisu nim bang dur ketang teng yang saklai in the name of Jesus Christ. I decree and declare, hallelujah. Thank you, Father God, for this wonderful time. Hallelujah. Pleasant words are honeycomb, sweet to the soul, and healing to the bone. Hallelujah. Healing to the bone. Praise the Lord. Bekereng ham siteng nang saklay nang sao. He sent his word and healed them all their diseases and deliver them from their destruction. Nang nini kok no horka. Apakah itu tabok suri tong na ang baksa suri tong na boroni ham yanang suri. Jesu ni mangbai jota hamya out ni thang nei in the name of Jesus Christ. Be healed in the name of Christ Jesus right now. Thank you, Father God, for this wonderful time hearing my prayer in the name of Christ Jesus. Amen. Nang saksori kaham tongka tei nang khatongui kaitona hambai dei tongsidi kok kaham khugo je proper sai tongdi a kok kaham samanin obbas sang klainani nangnai. Praise the Lord. Abon bagai ang puito klai nang hamari manka nang serang mung manka. Amen. Mukang sengai tongsidi.